Kugwiza ifumbire FOMI. Nguko uko umwimbu uguma wiyongera, ibigega bikaguma bitera urugereko, waba usesekara ugasesekara mu isoko, n'abisumamwo bagasumiraho bisumika. Bungabunga ngugaburire. Bungabunga ngugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro FOMI, mukagishikirizwa na Televiziyo y'Uburundi. Mw'ihinguriro FOMI tubiri tuvurana ubupfu. Uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera, uciye amasinde ucuca ibigega. Kugira abarimyi barime neza, bagwize umwimbu ku biterwa bitandukanye, barakenera gukoresha ubuhinga bwo kurima kijambere, haba mu gihe co gutegura isi ndimwa neza, bakongera bakayikingira inkukura, haba gutera imbuto nziza zirobanuye, haba gukoresha neza ifumbire bakurikije urugero rubereye n'ibindi. Ivyo vyose abarimyi babishize mu ngiro, nta nkeka bararonka umwimbu ushimishije. Ni muri iyo ntumbero ishirahamwe rihingura umwavu w'ikirundi uvanze n'uw'ikizungu FOMI yafashe iya mbere kugira yegera abarimyi, na cane cane abahurikiye mu makoperative, kugira babereke bongere babasigurire ubuhinga bwo gukurikirana umurima neza kuva bakirima gushika were basarure. FOMI. FOMI. Mu ntango ya kino kiringo c'irima c'agatasi, arico bita saison culturale A mu rurimi rw'igifaransa, abajejwe kumenyesha ivyo ishirahamwe FOMI ihingura barigishije abarimyi bo mu ntara za Muramvya, Karusi, Cibitoki na Bubanza ubuhinga bwo gutera imbuto neza bakoresheje ifumbire bateza ibiterwa, ariyo bita imbura. Muri kino gihe naho imirima isanzwe ikuze, bariko barabereka bongera babasigurira ubuhinga bwo kubagara imirima, naho nyene babereka ingero nziza kandi ibereye y'ifumbire babagaza ibiterwa bita totahaza, kugira igiterwa gikure neza gifise ivyunyunyu bikwiye bituma haboneka umwimbu ushimishije. Twaraje mu kwicumi, uyu murima twarawuteye turi kumwe nabo, turababarira ingero bakoresha kugira bafumbire neza igiterwa c'ibigori, bakoresheje ingero zashinzwe n'ubushakashatsi, mbere bukemezwa n'ubushikiranganji, ari gukoresha ibiro 270 kuri hegitare vya FOMI imbura n'ibiro 100 vya totahaza. Rero aho duheruka ngaha twarateye, tuja turaterana na FOMI imbura. Ni ukuvuga ahanini umurima ni nusu ya hegitare, twakoresheje ibiro 135, twateranye ni twateranye. Hanyuma twari twabareye yuko FOMI totahaza ikora mu gihe cyo kubagara n'igihe cyo gufurira. Murabona rero igiterwa ko kigeze, ibagara ryageze, bariko barabagara. Rero icatuzanye no munsi ngaha, twaje ku bwa mbere kuraba mbega umurima twateye wagenze gute, umeze gute. Wameze neza. Twasanze n'ukuri baronse imbuto zimeze neza, zimera zameze hafi 100%, kuko imbuto zibiri twagiye turatera mu ibango twabonye ko zameze zose. Hanyuma turaraba tuti mbega ifumbire twashizemwo igihe c'itera yarakoze? Uriko uraraba urabona ko umurima uzize, umurima umeze neza. Ni ukuri turashima ko umurima umeze neza, ko ifumbire yakoze, vyerekana yuko kumbure n'ikirere coba cagenze neza. Uriko uraraba ingene umurima umeze, urabona ko ikirere cagenze neza. Rero no munsi hari hageze ko dushiramwo ifumbire yo kubagaza, ariyo FOMI totahaza. Hageze kubagara rero, babanza kubasigurira no kubereka urugero rubereye bapima ko ifumbire. Baca babibereka bafatiye ku giterwa ingene babigenza, baravye ingene igiterwa kingana, bakabona gutegura aho bashira ifumbire. Aho naho niho imizi iheza igakwega ivyunyunyu muri ya fumbire igiterwa kiba gikeneye kugira gikure neza. Maze ko imbura tuyiterana, eh? Uriko uraraba ingene umurima usa, mwaravye hose, eh? Ubona ko yagayaga, vyerekana ko ifumbire yakoze, yafashe, eh? Sivyo? Yarafashe, ko itafashe usanga ari irababu, ahantu usanga ibigori vyeragurika. Ariko ngaho urabona ko Bitotahaye cyane. Birazize ibigori, birazize. Bavuga yuko agafundikizo k'intuze k'ifanta kaja mu mabango abiri, byumvikana si nyinshi umuntu ashiramo, kanatsinda biraboneka. Murabona ngene umurima usa. Kugira rero bikunde, ntizokunda mwese mukoresha udufuniko mugenda mugira ntuze, twokwirwa mumara n'ukwezi muko murakora ico gikorwa. Mubikora gute rero? Mufata mugaca akazingi, Mukaraba amababi hagera, murabona amababi karagera, mucaca akazingi, Mukurikije amababi agera. Akazingi nyuma y'igiterwa hose, Hanyuma uca ufata ifumbire iri mu gafundikizo, Ikaja mu mabanga abiri, kuvuga ushiramo agafumbire gakenya, Arahejeje kandi rero mu yindi nzeye. Ibi rero murabona tubigize gutya, ntitwova ngaha. Naha rero nabariye nti umwe wese murazi, murabona murafise urushi nyene, bari bafise ibiganza binini n'ibiganza bitoya. Wujuje urushi rwawe, urushi rumwe, urushi rimwe, kabiri, gatatu, iyi fumbire iza kuja mu mabango atandatu, sivyo? Harimo umuntu afise ibiganza binini nk'uyu mumama, Canke n'uyu, sivyo? Ubona ko dushizemo rimwe, kabiri, gatatu, kane. Aha wewe, izi ni ntuzeye amabango munani. Mutabigize gutya tuza gusanga ifumbire idakwiye canke isigaye. Mugabo mubigize gutya ni ibintu abashakashatsi baharuye basanze bihurirana. Nivyo rero twovuga tuti ni ukuri mugerageze kugira babivuge ingero kugira zisabwa muzishire kuba ariko muzishira mu murima, ntimurenze kandi ntimugabanye. Ikintu rero nkeneye kumenya, mbega ko watwigishije ko umuntu ashobora kubagara Ubwiza impera y'ikigori aravye aya mababi, hama igihe naho uyu muntu atavyazi kandi bose batashoboye kuronka izi nyigisho, ntabyo bazi, kandi natwe siko twahora tubikora, igihe naho umuntu afumbeye yegereje ngaha kumenga niho yagira bikore neza kugira acegereze neza ikigori, mbega hoho vyiciki kugira ngo umuntu atahure iki kintu n'aba turi kumwe bavyumvireho? Murakoze. Murazi igiterwa gifise imizi, Nako mbona iri kure, Birafise imizi izana ihera ku mutumba yavuye mu ntango y'igiterwa nyene, iguma isagarara, Aho hose usanga igeze kure. Uko umuzi rero utera ukuruge uja hirya, sivyo? Niko ibihimba bimwe bigenda bikomera. Navuze ko igiterwa gukura niko gikura, niko n'ibihimba vyayo bikura. Hariho amababi, hariho imizi, hariho umutumba. Harya rero umunwa w'igiterwa ni iki? Mwari mubizi? Kuya umuntu afungura acishije mu kanwa, igiterwa gifungura gicishije ku mizi. Rero kenshi bavuga yuko imizi y'igiterwa usanga igera aho amababi agera. Nico gituma rero tugira tuti dushire ntuzeye ifumbire, tuyishire aho umuntu w'igiterwa ugeze, aho umuntu, donc aho imizi igeze. Naho rero bagira ntuzeye tuza duca uraraba ntuzeye amababi agarukira, wana n'imvura iguye amazi aca akorokera gutya, iyo mvura igaca ituma ya fumbire ishonga igaca inyengetera rero mu ntuzeye. Turumvikanye? Mwavyumvise namwe ikibanza abandi, sivyo? Babitahuye. Igituma batubwira ngo tuyikore hariya ni ukubera wa muzi uriko uragenda hirya ari wo uza konka vya vyunyunyu, hama ikigori kikamererwa neza. Iyi fumbire izokwirikira bizogenda nk'uko nyene. Hageze kubagara, murabona ko twabiteye ku murongo gutya. Muzokwega irivu ryo ngaha kamere nk'agasege kagenda gutya, rigende gutya, iririze gutya, igice ngaha kigende hepfo, ikindi kive kamere, donc ico nk'ibundi rigenda rirongoye gutya. Naho nyene rero nico kimwe rero, muzogira uko nyene. Turumvikanye? Barundi mwese nimuze dukoreshe ifumbire nziza. Abarundi mwese nimuze dukoreshe totaza ifumbire nziza. Nimuze twijukire gukoresha ifumbire bagara ifumbire nziza. Ikoreshe neza ifumbire ihingurwa na FOMI mu Burundi. Ndabarahiye n'ukuri umwimbu uzoba mwiza. FOMI imbura ifumbire nziza. Abarimyi bamaze kuronka inyigisho z'ubwo buhinga barakenguruka, bagashimira ishirahamwe FOMI ryo ryita ku rutare kugira riteze imbere umurimyi mu kumuronsa ifumbire y'akanovera igiterwa kiba gikeneye, ikongera igasubiza itoto isi ndimwa ha kuyititura. Iryo shirahamwe FOMI kandi rirongera rigatanga insiguro ingene abarimyi bokoresha ingero nziza mu gihe co gufumbira imirima. Ivyo bigaca bituma umwimbu uba mwiza gusumba, abarimyi nabo bakiteza imbere, bagateza imbere n'igihugu. Ibi bikorwa turavyakira neza cyane kuko bituma imirima yacu izana imyimbu myinshi myiza kandi ikomeye, kandi bikarushirizaho gushira abanyagihugu mu gihugu kudoba mu gihugu ciza, igihugu cifashe, igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2040 n'2060. Rero FOMI iriko iradufasha cyane gose ku buryo imirima yacu isa neza. Murabona nk'uyu murima wacu, urabona ko ataco bayari mwiza. Iri bagara rya mbere rero batwigishije ingene muri hegitari hashobora gukora ibiro 50 kugira ngo dushobore kubagaza agafumbere kugira ikigori gishobore kugira amagara meza, gikurane ubuzima bwiza. Mu gihe twabikora uko rero, natwe niko turiko turabikora, turabona yuko hazogera ibagara rya kabiri ikigori ari ciza cyane igihe cyo gufurira. Izi nyigisho twe twazakiriye neza nk'abarimyi, kubera ko imyavu twari dusanzwe tuyikoresha, ariko nta nyigisho twari dufise zihagije. Muga inyuma yaho turonkeye ishamwe FOMI rikaza rikatwigisha, twarose inyigisho zihagije, tubikora ku mategeko. Mbure imbere twarayironka ifumbire, twariyandikisha bakayiduha, ariko twashiramwo nyene, muga nta nyigisho nyinshi zirimwo. Muga ubu kura ko twarose ishamwe FOMI, twagiriwe ubuntu, hama batwigisha uko dutangura gutera. Kuvuga ubu twateje umwavu w'ikirundi, turashiramwo n'imyavu yo muri FOMI n'imyavu ya kera. Ico gituma mwa twageze imirima ibiri itandukanye, hama turiko turabigerageza, ariko turabona ko bwa mbere twayikoresha imyavu neza. Ubu naho bigeze turabona ko imyavu FOMI yaduhaye ifise akamaro kanini bivanye nuko tuba turiko turayikoresha. Nkumbure twabikora, mbwa ntitwabikora nk'uko. Kuva rero ku muntu yabitanguye akaza umunsi dutangura guteragira, n'ubu nciye no ku muntu ariko arakora mu ndimo, ngasanga ariko arashira ku mwavu, ngasanga ariko aravyonona arunda ko hejuru, vyangwa ariko araca amabanga ashira ku igiterwa atasize ko akava agashirako n'umwavu vyose agaca atererako, nca mpagarika, nkaca mpagarika. Niyo naza nkamubuza toya, reka reka, tumwe tubatumira ati bamugenda hajya muri iryo shirahamwe dukoramo ryo ngaha kuri koperative Budasa, ati mukaza kurahura ubwenge, tibaraje kutwigisha. Twebwe rero akarusho turakabona. Uraba ibi bigori, mu mwaka uzi naho twari twateye ntivyari bimeze nk'uko, ariko kubwo mwatwigishije mukatwereka ukuntu gufata umwavu, ugaca amabanga, ugaca ushirayo umwavu w'igisogore nangeri, ugaca urenzako akavu, ugashirako kw'igiterwa, bifise ubudasa nyene bw'uko ibiterwa bigenda neza no gutandukanya ikigori hagati na hagati kikaronka aho gihemera. Uwo mugambi turawushima cyane, kuko n'iwacu turiko turatera mu ndimiro zacu tugerageza kubikora buke buke, tugatuma tugira gatoya, mugabo tukagira nk'uku nyene. Jewe ikintu ibikorwa bigiye kumfasha, ubwa mbere tugitera bino bigori twarabiteye, tubitera ku mirongo, ca dutera bibiri bibiri kugira ngo uwo mwimbu uzogende neza. Hanyuma turabitera, turagira nk'uko babitwigishije, turabitera neza, turashirayo amase. Umwavu w'ikirundi, turashirayo n'umwavu w'ikizungu kugira ngo umwimbu wacu uzogende umeze neza, ukura usa neza, utotahaye. Ubu rero twarageze yaho tubagara ibigori bisa neza, bifise umwimbu mwiza. Tubandanya tuza turabikurikirana, tuza turakurikirana umwimbu wacu ukuntu uriko uragenda. Ubu rero tugeze yaho tubagara, umwimbu wacu uriko uragenda neza kandi turawushima, n'abahita barengana barabona yuko umwimbu wacu uri kugenda neza. Eka n'uhaciye aravuga ati: "Je nanje mu mwaka uza ntegerezwa kurima nk'uko." Jewe icigwa vyampaye nuko na jewe nkeneye nko kurima nk'ahantu nk'ibigori, na jewe ndipfuza yuko notera nk'uko, kuko ntitwari bwamenyere neza yuko dutera kijambere, kandi ntitwari bwamenyere neza yuko dutera ku mirongo, kandi ntitwari bwamenyere neza ukuntu twoshirako engrais. Hariho aho twapfa gushirako tukarundagirako nyene, ntitwari bwabimenye. Ariko ubu birampaye icigwa, ndashobora kubimenya, kandi mbandanije ndavyiga neza, ndashobora nuko nobisigurira n'abandi batarabimenya. Ndavye ibigori vyara biva mu kino kibanza, uno murima nyene, ndabona ko uno mwaka bisa neza cane gusumba mu yindi myaka uko twahatwimbura. Turashima cyane uyu mugambi, ni ukuri dushima twishimiriza, habwe nuko hadakunda kuzaza tumarana irungu bagatanga ibibazo byamwe nk'abamutanteri bakaza ku mitumba. Ubu twobigisha ibintu nabo batazi nabo nyine. Nka mutanteri ndazi nk'ibi ko atazi kubikurikirana mwaka kanya, ndazi ntavyabazi, mugabo ugasanga jewe nomwigisha akavuga ati: "Mbega navyigiye hehe?" Ubuhinga turiko turaburaba, kandi aha byanadufashije kugira twigishe abene igihugu aha bose, kugira ngo iyitere murabona ingene ingana, bisaba yuko abene igihugu bigishije ahantu habona neza. Aha byadufashije kuko bose aha kwaba gutera igiterwa c'ikigori, gutera ku mirongo, twagiye dukoresha imigozi. Aha rero uwari we wese mwabo bose twari dufise bose mwama turiko turakorana bose, gutera ku mirongo ubu barabishoboye. Umwe wese iwe muhira tubikora, nk'uko naho noba nafatiriwe n'ibindi bikorwa, birasaba yuko uwo ari we bageze kuri terrain barakora uko bashoboye. Intererano yacu nuko twobwira Abarundi bariko baranyumviriza kwijukira gukoresha umwavu wa FOMI cane cane, mbere bakawukoresha ku bihe bijya nyene, nkuko FOMI ibitwigisha: bakabanza gushiramwo ishwagara, kaca bazana gutera imbuto, hama baje gutera imbuto bagashiramwo igisogorore, hama bagashizemwo igisogorore bagashiramwo FOMIMBURA. Bamaze gushiramwo FOMIMBURA, ico gihe baca bashiramwo imbuto. Hanyuma haciye iminsi 21, bivanye n'ingene aho hantu hamera, bakaca baza kubagara kugira ngo bashobore gushirako uyundi gice kigira kabiri c'umwavu wa FOMI witwa FOMI TOTAHAZA. Hanyuma haciye iminsi 24, ni ukuvuga iminsi 45, mu gihe uwo mwavu aho hantu hamera n'ingoga, bakaca bagaruka kubagara igice kigira kabiri kugira ngo ibigori bishobore guserura kariya kantu ko hejuru k'agasage, uwo mwavu w'igice ca kabiri bawushizeko. Rero ivyo abanyagihugu bamaze kubimenya bizotuma imyimbu igwira mu gihugu c'u Burundi, Abarundi turonke ico dufungura. Mbere ca civugo ca leta mvyeyi, leta nkozi, ngo umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko uronke amafaranga, bizoca bigenda neza cane kuko tuzoba twakurikije ingero FOMI yatwigishije. Tuko turigishwa ko iyo umuntu arimye neza yimbura umwimbu mwinshi ushimishije. Hama twarimye neza, turima kijambere, aho benshi batari babimenyereye kubikora gutya, ariko twabikoze neza tubifashijwemo na rino shirahamwe rya FOMI. Hama kandi duca tumenya n'ingene dufumbera. None ubu imirima ni myiza, irahimbaye. Umuntu wese agomba gutera imbere atarazi ko isi ifumbewe ikwirikiranywe imuha umwimbu, canke bari bafise n'isi bakayisamarako, ubu ntibazosubira kuyisamarako kuko ubu bamaze kubibona. Umuntu wese arengana, mbere baraza bavuye hirya, bakaza bavuye mu masango hepfo, abavuye i Muramvya barahaca, abagoronome batandukanye bose ni kwibarabara, bariko barabibona bose ko bagiye kubihindura bakarima neza, kubera uyu murima w'akarorero uri ngaha uzobera akarorero benshi. Imana ibahe umugisha. Tera kamo Abarundi bose kwijukira gukoresha umwavu wa FOMI kubera ni ingirakamaro. Nk'uko urabona nko ngaho iwacu ingene hasa hameze neza, mu by'ukuri twatanguye kuharima ari ishinge ribi, ariko kubera umwavu wa FOMI twagiye turashiramwo, urabona ko uyu munsi hari ibigori vyiza, ibigori vy'akarorero, kandi tuzohakura umwimbu mwiza cane ukomeye. Abarundi mwese nimuze dukoreshe FOMIMBURA, ifumbire nziza. nziza. Abarundi mwese nimuze dukoreshe Totaza ifumbire nziza. Nimuze twijukire gukoresha Fomi bagara ifumbire nziza. Ikoreshe neza ifumbire ihingurwa na Fomi mu Burundi. Ndabarahiye n'ukuri umwimbu uzoba mwiza. Fomi imbura ifumbire nziza. Nibe twazanye twaje gukorera ngaha n'abanyagihugu bavyumvise, tubahimiriza ko nabo bazobikora iwabo kugira ngo iyi mirima isa neza gutya niwabo izimere gutya, hanyuma n'ababanyi batari mu makoperative babarabe akarorero. Twabashimiye cyane kuko igihe twava ngaha twabaye tutego murateye timugabo igiterwa ni nk'umwana, ni nk'igitungwa, ntiwikwikana neza. Twasanze babagaye ku gihe ngo twagumye tubivugana, babagaye ku gihe rero n'imiserege ko twabaye ko boga imiserege kubera imvura ibaye nyinshi, dushyize mu ifumbire irashobora kugenda. Murabona ko imiserege bayikoze bagiye bayisibura. Twabashimiye kuko harimo kenshi barateba kubagara abantu. Mugabo kumbura akantu nari nababariye, n'ubu nza gusa kubibutsa, ni uko igiterwa c'ibigori kikarigwa n'imbungu. Hariho ubukoko bumaze igihe mu gihugu, buhengera igiterwa kiriko kirakura, ugasanga kiraje kiraburya. Nungahe nabonye ko hariho ibimenyetso ko ubwo bukoko iyo chenille yatanguye. Murabona ko yatanguye aha rero, murabona ingene nkaho gitanguye nkaha nuko badapomfye umurima wose urashobora gusanga wabaye nabi. Rero ingwane y'i chenille y'imbungwa ntuzeye, iri ibabi iba yishe igiterwa, kuko ibihingurwa vyose bihingurwa ngaha mwibabi. Ibabi niyo kuvuga ko ari ntuze ihinguriro ry'igiterwa. Rero tubahimiriza ko kumbura ako kantu ico kintu cyo kurondera imiti yo gupompa hakiri kare, boba bayegereza mbere bagatangura bagapompa, kuko ndabona hirya no hino ibiterwa bimaze gufatwa. Ibindi niyo hagera gushyiramo ntuze gushyiramo ifumbire igihe c'ifurira, baze bayishiremo igihe twavuganye nyene imbere yuko ibigori biyangika, imbere yaho kandi kugira ngo iyangike neza. Turabonye ko ishirwa mu ngiro ry'insiguro n'ubuhinga bwo kurima kijambere ari igikorwa ngirakamaro gituma umwimbu wiyongera ku rugero rushimishije. Umurimyi wese rero arakwiye gukurikiza izo mpanuro n'ubuhinga bwo gupima ingero ibereye bakoresha mu gufumbira imirima bahabwa n'ishirahamwe Fomi mu ntumbero yo kurwanya inzara, ubutunzi n'iterambere navyo bikiyongera bimwe biboneka. Fomi. Fomi. Yewe gufumbiza ifumbire Fomi, nguko uko umwimbu uguma wiyongera, ibigega bikaguma bitera urugereko, wa musesekara ugasesekara ku isoko, n'abisumamwo bagasumira aho bisumika. Bungabunga nkugaburire. Bungabunga nkugaburire ni ikiganiro mutegurirwa n'ihinguriro Fomi mukagishikirizwa na Televiziyo y'Uburundi. Mw'ihinguriro Fomi tubiri tuvurana ubupfu, uvanze ifumbire y'ikizungu n'imborera, uciye amasinde ucuca ibigega.